Сен бағанағы айтқан, сен бағанағы айтқан желание негізі дұрыс болмады, Азиз. Сен немеге қылмадың, дұрыс қылмадың желаниені? Сен бағана желание айттың ғой, машинаның астына жат деп, өл деп. Ол не желание ол, мен жақсы көресің ғой, сен неге ондай желание айтасың? Неге ондай желание айтасың? Сен мен жақсы көресің ғой, ты же меня любишь. Почему ты хочешь, чтобы я өліп қалғанымды қалайсың ба? Сен өліп болсаң, басқасын жақсы көремін деп, тез-тез өлісің. Что просто маған деген махаббаты ана не болып отыр ғой. Сен просто маған деген махаббатың безответный болғаннан кейін сөйтіп айттың сен өл деп. Мен понимаешь, мен салам. Келін сәлем істеді иә, сен де істейсің келін сәлем. Сен маған бір желание қарсың атакта. Эй, үміт, забит. Үміт. Как забыть, үміт, қалай үміт, Азиз, болмайды ғой олай, сен қашып кеттің желание істеймін. А, мен кешегі желаниемен вот халас болдық екеуміз. Мәдің күл сен, тұрғыр деймін, миямды сікіштіріп. Сен очки дедің ғой, мен сет ұстамай қалған очки ки деп естідім мен. Очки шарт беремін бе сенге, далдуыпмысың, очки шарт сенге қандай берішім мүмкін? Ал мен саған бір, а сен маған өл деп тұрсың, қалай айтады олай? Уже сен ан жақта менің бар ғой, қазақ еркектер жынданды ғой, білесің ба, қазақтар маған звандады ғой. Мынау не айтып тұр, бычтың шығарам мен оны, неге ол олай айтады, неге бұл былай айтады, сен артық кеттің бүгін, Азиз, конкретно айтамын, сен артық кеттің, бетіне айтайын. Батыл, бұл батыл. Астарыны әлішмәсі керек. Шынды? Маған, машинаның астына жатып өл деп. Сен мен жақсы көресің ғой, Азиз. Неге олай айтасың? Таша деймін, машинаның тайы өзіңді. Сен неге маған мұз? Сен маған неге мусор деп айтасың? Бұл просто жаман сөз емес бұл. Ол жаман сөз, ол жаман, конкретно жаман сөз. Жаман сөз емес, ол мусор дегені Өзбекистанда ұнақа сөз емес. Жаман сөз емес, чырайлы дегені. Шоқ гөзәл дегені. Үйінгі әмінгі сігейін. Жаман сөз ба? Жаман сөз емес, шырайлы сөз. Мамаңыз сіге жақсы. Жаман сөз ол. Неге маған олай айтасың? Зор сөз. Бұл қыз тактика, менде тактика қой, бәрі менде тактика қой. Бірақ мусор деген ұнамайды маған, жынданам мен мусор десең. Бұл сөз просто шутка, сен не обращайся это слово. Мен бағана аэропортта үйсіп жүрдім ғой, білесің ба, көрдің ба, сен оны қаншама адам, ман жерде мұндаған адам жүр. Девушка, что вы делаете, дейді маған бұры. Я говорю, желание исполняю, желание, отырым, я им не объяснил, что это тикток. Сен қана қадыр көрсатуға шыққан екенсің, а? Көрсатуға шыққан екенсің, а, көрсатуға? Түсінбедім. Сен телевидениеге шыққанмысың, телевидениеге? Иә.